mesafe olarak orada daha küçülüyor. Olabildiği kadar yazı değerlendirmeye çalışıyoruz. Anneler de söylüyor bunu zaten. Hocam yazın rahatız aslında diyor. Yazın rahatsanız, uykusu rahatlıyorsa, denize girip uykusu daha da rahat hale geliyorsa olmamasına fayda var. En azından yaz sonunu beklenir. Yaz sonu yeniden değerlendirilir. Çocuğun uykusu rahatlamışsa, bademcikler biraz daha küçülmüşse, biraz daha uzaklaşmışsa o zaman ameliyat etmeye gerek yok. Yani anneler aile çocuğun bademciğin alınmasını istemiyor. Biz de istemiyoruz aslında. Yani iki tane şey vardır, hekimlik anlayışı vardır. Annenin babanın en çok duymak istediği şey nedir biliyor musunuz? Alın bu çocuğu götürün. Hiçbir şeysi yok demektir biliyor musunuz? Doğru tabii. Ama çocuk ortada, yani çocuk böyle dolaşıyor. Uyumuyor. Gelişmiyor. Konsantrasyonu bozuluyor. Yani ne uykudan, ne hayattan, ne yediğinden tad alıyor aslında. İşitmesi bozuluyor. Burada ya çocuğa doğruyu yapacaksınız ya ailenin duymak istediği. Ben de öyleyim. Ben kızımın geniz etini almamak için elimden geleni yaptım. Benim hocam dinlemedi beni. Aldı götürdü ameliyat etti. Allah razı olsun. Yani bir şey tümden reddetmek de yanlış. Tümünü ameliyat etmek de yanlış. Dolayısıyla ameliyat edilmesi önerilmişse ameliyat olmasında fayda var. Peki hocam, öksürük soruma geri dönecek olursak, öksürüğü kesmek mi doğru yoksa söktürmek mi? Şimdi çocuklarda ve yaşlılarda biz öksürüğü kesmeyi çok arzu etmeyiz. Niye? Balgam birikir. Çünkü çocuk da balgamı rahat çıkartamaz. Yaşlı hastalar da balgamı rahat çıkartamaz. Balgam koyulaşırsa öksürük kesici ilaçların temel şeyi refleksi kesmektir. Öksürük refleksini kestiğinde bu defa balgam akciğerde birikmeye başlar. Ya da çocukta burunda, kulakta birikmeye, genizde birikmeye başlar. Onun sökülmesi lazım. Biz bu tip durumlarda öksürüğü çok iyi ayırmak istiyoruz. Yani kuru öksürük mü, balgamlı öksürük mü, ıslak öksürük mü? Eğer ıslak öksürükse o öksürüğün kesilmemesinde fayda var. Aksine onun yumuşatılıp daha çok öksürmesini arzu ederiz. Ama kuru öksürük artık gıcık öksürüğüne dönmüş. Çocuğun öksürmesine rağmen hiç balgam çıkmıyorsa, takır takır öksürük dediğim şey varsa o zaman daha dikkatli biçimde kesmeyi isteriz. Aslında bu konuda eczacılar da bize çok yardım ediyor. Çünkü eczanelerde öksürük kesici ilaç eskisi kadar yok artık. Yani hatta kodein dediğimiz madde içeren ilaçlar var. Onlar da çok özel reçeteli, yeşil reçeteyle veriliyor. Evet, aynen yani öyle. eskisi gibi öksürük kesici ilaçlar çok kolay ulaşılamıyor. Bu hasta sağlığı için son derece önemli. Son derece iyi bir şey. Aytuğ Bey telefon hattımızdaymış. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Buyurun, dinliyoruz sizi. İyi günler diliyorum. Öncelikle böyle bir program yaptığınız için teşekkürler sizlere. Hocama bir sorum olacaktı da. Tabii ki, buyurun. Benim 4 yaşında bir oğlum var. Allah bağışlasın. Sağ olun. 11 aya kadar hiçbir şey yoktu. 11. aydan 2,5 yaşına kadar 3 defa ateşli havale geçirdi. Boğaz enfeksiyonundan dolayı. 40 dereceyi bulduk. 40 derece, hatta o en son şeyi 38 derecede 3. havaleyi geçirdi. Allah'a çok şükür bir şey yok ama her 10 günde bir, 15 günde bir boğazdan hastalanıyor. Enfekte oluyor. Yüksek ateş oluyor. Hatta geçen hafta 40,5'lara kadar buldu. Allah'a çok şükür havale olmadı. Fakat 40,5'ları falan gördük. İğne vurulduk. Doktorumuz iğne vermişti. İğne vurulmuştuk. Geçti. Aradan bir hafta geçti. Şimdi tekrar burunları akmaya başladı ve ateş yine 38-39'lara çıkmaya başladı. Evet. Ne yapmamız gerekir? Ya da Çok nasıl çok bir... geçmiş olsun öncelikle. Geçmiş olsun. Hocam tabii bu da aslında çok şöyle güzel bir soru. Çok sık tekrarlayan bir şey. Yani burası çaresiz bir aile. Çünkü sürekli hastanedeler, acil servisteler, mutlaka bir ilaç tedavisi. Muhtemelen çoğu kez de antibiyotik de uygulanıyordur diye düşünüyorum. Tabii şimdi bahsettiğimiz tablo gerçekten bademcik enfeksiyona bağlı. Çünkü son şikayetimizde burun akıntısı diye tarif etti. Bizim burun akıntısına bağlı olan şeylerin çoğu virütiktir. Yani burun akıyor, böyle genel hastalık hali var. Bademcik enfeksiyona bağlıysa biz bademciğin alınmasını istiyoruz. Yani o bahsettiğimiz bütün boğaz ağrıları, bütün ateşleri bademciğe bağlamak mümkün değil. Peki hocam, mesela bademciğe bağlı bir enfeksiyonsa eğer Kesinlikle 40 alınması derecelere kadar havale yapması mümkün mü öyle bir enfeksiyon? Yani havale apayrı bir şey tabii. Yani 40 derece olmasına da ateş gerek yapar yok. mı yani? Ateşe bağlı konvizyon, ateşe bağlı havale ise fokal enfeksiyon odaklarından kurtarmak gerekiyor. Yani o işte eskiden bir takım şeyler vardı. Aylık depo ilaç uygulamaları vardı. Böyle bir şey pratik değil. Çok arzu etmiyoruz. Yani işin bir sosyal boyutu var.
hastalanma boyutu var. İşte havale bunlardan biri. Eskiden çok gördüğümüz, çok şükür hiç görmüyoruz artık. Sık bademcik enfeksiyonuna bağlı kalp romatizması, sık bademcik enfeksiyona bağlı nefrit dediğimiz böbrek enfeksiyonları ya da korea dediğimiz istemsiz hareketler. Nedir bu? Mesela çocuk, özellikle kız çocuklarında daha çok görüyoruz. Sık bademcik enfeksiyonu geçiriyor, el becerilerini kaybetmeye başlıyor. Bunu söyleyince insanlar hep bunlar kötü şeyler aklında kalıyor. Çok şükür görmüyoruz. Bu daha çok antibiyotiğin ulaşılmadığı dönemlerdeydi, hekimin ulaşılmadığı dönemlerdeydi. Ve biz özellikle dahiliye stajı ya da çocuk stajı yaptığımız dönemde klinikte kalp romatizmasına çok rastlardık, çok görürdük yani. Artık eskisi kadar görmüyoruz ama çok enfeksiyon sadece antibiyotiklerle tedavi edilmemeli. Enfeksiyonun odağı varsa bu odağı ortadan kaldırmakta fayda var. Evet, gene hocam mesela orta kulak iltihabı da çocuklarda çok sık olan bir şey. Onda da orta kulak iltihabını gene antibiyotiksiz tedavi etmek mümkün mü? Şimdi niye çocuklarda daha çok orta kulak enfeksiyonu görüyoruz? Şimdi bir kulak, orta kulak boşluğu, bunun bir Östaki borusu var. Östaki borusu genize açılıyor. Kulaktan genize açılan bir tüp. İki tane görevi var. Bir tanesi kulak canlı ortam, salgı yapıyor. Dedim ya, akciğer, sinüsler, kulak. Bütün mukozalar salgı yapıyor. Bu salgıyı boşaltıyor. İkincisi buradan hava gönderiyor. Niye çocuklarda şey oluyor? Şimdi gösterdiğim tabloda tüp aşağı. Çocuklarda yatay. Dolayısıyla bu kadar mekanizma kolay çalışmıyor. Yani sıvıyı buradan boşaltıp aktarımı göndermiyor. Bunun ağzında ne var? Bunun ağzında geniz eti var. Adenoid dediğim bir şey var. Adenoid şiştiğinde Östaki borusunun ağzı kapanıyor. Ne yapıyor? Orta kulakta sıvı birikiyor. Biriken sıvıyı iki tane akıbet bekliyor. Bir, enfeksiyonun bakterinin çok sevdiği ortam. Ya bakteri yerleşiyor. Özellikle biraz önce anlattığım bir yanlış sümkürüyorsa, yani iki burnu tıkayıp sümkürüyorsa, orta kulaktaki sıvı enfekte oluyor. Enfekte olunca ağrı başlıyor. Ağrı başlayınca örtü şişiyor. Örtü şişince Östaki borusu tamamen kapanıyor. Domino etkisi bir durum var. Hocam bir telefonumuz var, sonra tekrar devam edelim. Mahmut Bey telefon attığımızda. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, iyi yayınlar Nilüfer Hanım. Çok teşekkür ederim. Hocam merhabalar size de. Keyifle izliyoruz ailecek programı hocam. Tekrar teşekkürler bu arada. Biz teşekkür ederiz. Hocam çok kısa vaktinizi almayayım. Bayağıdır bekliyorum, şeyde de yoğun hatlarınız da belli. Bu 40 yaşındayım da bir burumda et var ve ameliyat olmaktan korkuyorum. Hani bu nezle, grip olduğunda da bu hastalık beni çok zorluyor. Hani ne yapmam lazım? Nasıl bir korkuyu yenerim veya hani bu belli bir yaştan sonra aldırmanın bir zararı var mı? Kaç yaşındasınız Mahmut Bey? 40 yaşındayım. 40 yaşındasınız. Evet. Mahmut Bey geçmiş olsun. Birincisi burun eti almıyoruz. Niye almıyoruz? Çünkü burun eti vücudun kaloriferidir. Yani burun deyince ortada bir bölme, yanlarda teorik olarak 3 tane ama daha çok rastladığımız 2 tane orta ve alt burun eti. Eskiden keserdik. Yine bazı durumlarda çok mecbur kalırsa kesiliyor ama kesmemeye özen gösteriyoruz. Ne yapıyoruz? Burun etinin örtüsüne dokunmadan burun etinin içini küçültmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bir defa burun eti aldırmak gibi bir şey çıkartalım şeyden. Hayatımızdan. Evet. İkincisi, ameliyat olmaktan korkmayın. Dünyanın en güvenli yeri ameliyathanedir. Unutmayın. Yani bana kalsa mesela işte aileler, çocuklar için özellikle anestezi korkusu var. Çocuğun evde uyuması ameliyathanede uyumasından daha... Başında kaç tane kişi var? Kaç tane monitörlerde var. Bütün sağlık şeyleri bağlı. Anestezi uzmanı var, doktor var. En az yani her şey var orada. Yani onu hayatta tutmak için aslında tüm imkanlar seferber o esnada. Kesinlikle işler kötüye gittiği zaman zaten ameliyathaneler devreye girer. Yani asıl o zaman şeydir. Dolayısıyla ameliyat korkusundan uzak durmak gerekiyor. İkincisi, bu korku da çok haksız, yersiz bir korku değil. Geçmiş yıllardan olan korku işte. Ameliyat masasına ne denirdi? Tahtaya yattım denirdi. Tabii, yani. doğru. Ameliyat masası, masa. Doğru. Masaya yattım. Halbuki ameliyat masası değil, o çok güvenli bir yatak. Anestezinin güvenliği daha sınırlıydı. Nedir bu? Mesela bir ilaç veriliyor. Diyelim 5 miligramı uyutuyor ama 8 miligramı toksik doz. Zarar vermeye başlıyor. Bu güvenlik anlamında değişti artık. Ne yapıyor? Şimdi 50 cc 50 miligram uyutuyorsa ancak 400 miligram toksik doz, şey yapar. Yani o marş çok aradaki. Bunu da yapmazlar. Niye? Çünkü ilaçlar çok pahalı. Evet. Bir de vücut çok çabuk atıyor artık anestezileri. Anestezi çok güvenli artık. Yani son 20 yılda, son 30 yılda en çok gelişen şey anestezidir diyebilirim. Sevindirici ve bir şey. Türkiye gerçekten çok iyi anestezi uzmanlarının olduğu bir ülke. Anestezi uzmanı her şeye hakim. Yani
solunum yoluna hakim, kalbine hakim, önce tetkiklerine hakim. Birçok yardımcısı var. Gerektiğinde konsültasyon istiyor dahiliye günde. Onun için daha çok şey yapmayayım ama anestezi korkusunu atmamız gerekiyor. Unutmasınlar ki aynı bizim bademcik ameliyatındaki gibi biz nasıl mecbur kalmadıkça ameliyat etmiyoruz. Anestezi uzmanı da herhangi bir risk gördüğünde zaten yapmayacaktır Zaten yapmıyor. bunu. Bir telefon Acil daha var dışında hocam. tabii. Acilde Tabii, o hiçbirimiz zaman artık şeye zaten bir bakmıyoruz. şey Onun yapamıyorsunuz. için burun eti alınmıyor. Burun etini küçültüyoruz. Mahmut Bey de rahatlıkla yaptırtabilir bunu. Aha, hiç korkmasına da gerek yok. Bir başka telefonumuz var. Merhaba efendim, hoş geldiniz. Alo, Buyurun, dinliyoruz sizi, hoş geldiniz. hoş bulduk, iyi günler. Teşekkürler. Buyurun. Ve hocam benim 6-7 ay önce bir sesim kısıldı. Biyopsi alınması gerekiyormuş. Aldırdım, hatta 2 kere aldırdım. Yani 2,5 ay arayla. Biyopsi sonucunu söylüyorum. Diskeratoz, akantoz gösteren squamous epitelde displazi bulgusu izlenmemiştir. Yoğun diskeratoz viral etkiyi düşündürebilir. Sigara içiyor musunuz? P16 ile soluk fokal boyanmalar mevcuttur. K67 ile profiratif zonda yükselme veya displazi izlenmemiştir. Epital içinde elfonator hücreler izlenmiş olup pas ile fungal mikroorganizma Sezai Bey anladım. Hocam anladı. Teşekkür ederim. Sezai Bey anladım. Sigara içiyor musunuz? Taneyi de söyleyeyim hocam. Tanı belli oldu Sezai Bey. Sigara içiyor tamam. musunuz? Evet, izliyorum hocam. İçiyorsunuz. Duymamış olalım Efendim? Sezai Bey bunu. İçiyor mu? Alo. Sezai Bey sigara Bir şey içmiyoruz. içmiyorsunuz. Ha, tamam. Sigara Pardon, o zaman içmemeniz sözümü geri alıyorum. doğru. Sigara içilen yerde durmayın. Mutlaka sık sık kontrollerinizi yaptırın. Yani nedir bu kontroller? Ses tellerinizin bakılmasında fayda var. Şu ana kadar anlattığınız tabloda displazi bile yok. Yani kötü bir problem yok ama mutlaka sık kontrollerin yapılması gerekiyor. Artı ses hijyenine dikkat etmesi gerekiyor. Gürültülü yerde sohbet etmemesi, sesini çok fazla kullanmaması, acı, baharat o tip şeylerden uzak durması, kahve tüketimini azaltması. Travmatize etmeyecek yani. Kahve tüketiyorsa azaltması, akşam yemeğini erkene çekmesi, bu tip şeylerle sesi koruması gerek. Artı ikimizin de yaptığı gibi su. Aha. Ses teli Çekmez çünkü olacak. vücutta su üretmeyen organlardan biri. Buradan geçen Nemlendirmemiz lazım yani. minicik şeyle kuru ortamda durmaması gerekiyor, klimalı ortamda durmaması gerekiyor. Sesini koruması gerekiyor yani. Dolayısıyla periyodik kontrolleri de yapılsa Sezai Bey'in hiçbir şeysi kalmaz. Peki, bir telefonumuz daha var. Merhaba, hoş geldiniz. Alo, günaydın, iyi yayınlar. Teşekkür ederiz Zeliha Hanımcığım. Buyurun lütfen. Benim hocama sorum olacaktı. Tabii ki, buyurun. Ben kulağımı bir kere yıkatırdım, sağ kulağımı. Ondan sonra kulağım düzelmedi. Sürekli güpleme sesleri var. Uyuyamıyorum kulak sesinden, o güpleme seslerinden. Bir de sağ gözüm de aynısı yürüyor. Kaç kere hastaneye gittim, özel hastaneye de gittim. Hiçbir sonuç alamadım. Ne yapabilirim, ne yapmam gerekiyor? Evet, bu da gene hocam önemli bir soru bence. Kulak yıkaması yapılmış ve sorunların geçeceğine daha da artmış Zeliha Hanım. Neden Aslında olabilir? kulak yıkamayı yani sevmiyoruz. Niye sevmiyoruz? Yıkamadık mı yıkadık. Mikroskopun olmadığı dönemlerde, aletlerin uygun olmadığı dönem yıkıyorduk. Yıkama nedir? Bir tane büyük bir enjektör alıyorsunuz, suyu sıkıyorsunuz, su gidiyor zara değiyor, dönerken kiri alıp çıkartıyor. Zar dayanırsa tabii, zar dayanmazsa Östaki borusundan genzimize su kaçıyor. Hastalar da diyor kulağımı yıkattım, yıkanırken genzime su geldi diyor. Dolayısıyla mecbur kalmadıkça bunu yapmıyoruz ama Zeliha Hanım şikayetlerinin çok fazla kulak yıkama ile ilgisi yok. Yani gözdeki seyirmeler, diğer şikayetlerinin. Kulak yıkama sadece kulağın temizliği için yapılan bir işlemdir. Bir de bir uğultu gibi bir ses Uğultu vardı. kulak şeyle ilgili değil. Yani uğultunun mutlaka araştırılması gerekiyor. O kulaktaki ses, uğultu, çınlama, bazı insanlar su sesi, bazı insanlar motor sesi gibi tarif ediyor bunu. Bunlarda birçok şey var, sebep var. Yani kulak kiri var, kulak zarında delik var, ortak kulak kireçlenmesi var, ortak kulakta sıvı var, iç kulak o salyangozdaki işitme kayıpları var. Salyangozdan içeriye beyne giden sinirde kalınlaşma var. Birçok şey var. Dolayısıyla onun kulak kirini yıkamakla ilgisi hiç yok. Bir telefon daha var Mevlüt Bey hattımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederiz. Buyurun lütfen. Doktorum, hocam. Buyurun efendim. Kulaklarımda gürültü çok. Demin dediniz ya, bu motor sesi dediniz. Aynısı bende var. Ben bayağı rahatsızım kulaklarımdan. Uyuyamıyorum bazen. Yani sesi duyduğum için Evet. yani o bayağı bana sıkıntı veriyor doktorum. Geçmiş olsun. Mevlüt Bey'in Teşekkürler, anlattığı da sağ çok doğru. Çünkü bu kişiler mesela gündüz bu çınlama sesini ya da motor sesini duymazlar. Gece, hocam gece oluyor. Gece olmuyor aslında. Gündüz de var. Ama gündüz, gürültü yok gece. tabii O gündüz yüzden başka. etraftaki ses maskeliyor bunu. Eğer majör bir sebep bulunmazsa, ki çoğu zaman bulamıyoruz. Yani çoğu zaman bulamıyoruz. İnsanlar gürültüyü duyunca hemen akıllarına beyin tümörü geliyor. İşte bu endişe sarıyor. Çoğu zaman bir şey bulamıyor ama yine bir hekim görmesi gerekiyor. Genelde hekim gördüyse ve bir şey bulamadıysak yapmamız gereken şey, gecede hafif bir ses veriyoruz. Bunu hastalar çok güzel keşfediyor aslında. Ne yapıyor? Televizyonu açık bırakıyor. Uykuya daldıktan sonra problem bitiyor. Evet. İkincisi hafif bir müzik açmalarını öneriyorum. Ne kadar? Çok şey değil. O çınlamayı maskeleyecek kadar. Yani çınlamanın bir tık üstü. Onunla iş yap. Hatta bununla ilgili uyku dinlendirici böyle özel müzikler de var. Özel insanı müzikler var. rahatsız Hocam diyor ben etmeyen, evet. bunu yapıyorum ama işte karım rahatsız oluyor sesten. O zaman daha basit bir önerim var. Küçük bir el radyosu alın diyorum. Kendi yastığınızın altına koyun. Evet. Dolayısıyla eşiniz duymayacak. Siz onu duyacaksınız. Ve bu rahatsız edici bir ses de değildir. Daha ileri gündüz ortaya çıkıyoruz. O zaman başka bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Sebebi bulmaya çalışıyoruz. Sebeplerden biri, gündüzde duyuyorsa aslında bunlardaki en büyük sebeplerden biri işitme kaybıdır. İşitme kaybına yönelik girişimler yaparak nedir? Belki minik bir cihaz ya da orta kulakta kireçlenme varsa belki minik bir müdahale. Onu yok ediyoruz. Bunu da becerememişsek işitme cihazı ne yapıyor? Hem işitmeyi artırıyor. Artmış işitmede çınlamayı yok ediyor. Yani gündüz varsa işitme cihazı ya da tinnitus maskeleyici. Tinnitus dediğim şey çınlama. Çınlamayı örtücü cihazlar verebiliyor. Bu da nedir? Mesela iki kanal radyo ararken iki kanal arasında bir hışırtı vardır. Evet, parazit yapar. O sese benzer bir ses veriyoruz. Belli bir frekansın üstünde. Dolayısıyla sebep bir bulunduktan sonra ya da sebep bulunamıyorsa onu maskeleme yöntemiyle kişileri Halledebiliriz. rahatlatıyoruz. Bir telefon daha var Cavit Bey hattımızda. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba efendim, hayırlı yayınlar. Çok teşekkür ediyoruz. Dinliyoruz sizi Cavit Bey. Hocama bir sorum olacaktı ama zaten cevaplıyor da ne yapmam gerektiğini soracağım. Kulak çınlaması var. Tamam, harika. Birkaç tane doktorlara gittim yani. Ayrı ayrı, hiçbirinde de bir sonuç alamadım. Hocama sormak istiyorum yani ne yapmam lazım. Bu arada 2 tane ilaç kullandım. Aman İsmini adını verebilir söylemeyin miyim? lütfen. İlaçların adını söyleyemiyoruz. Tamam, söylemeyin. Zaten belli ilaçlar vardır. Hocam onlara hakimdir. Yani Biliyordur yani muhtemelen. kulağın... 2 tane bir ilaç. Onları kullandım. Geçer dediler yani. Reçetesinde de yazıyor ama kulak çınlaması diye. Geçmedi yani. Halen gece ve gündüz devam ediyor. Yatınca tenhalarda çok daha rahatsız oluyorum. Tam söylediğiniz şey. Yani- Tenhalar ve uykuya Uyku dalarken. sessiz ortamda duymaya başlıyor. Onun için olabildiği kadar sessiz ortamı rahatsız etmeyecek seviyede müzikle ya da sevdiği bir sesle. Hocam maskelemekten başka kökten çözümü yok bu çınlamanın. Yani çınlamanın çözümü, sebebini bulduğumuz zaman başarılı olabiliyoruz. Maalesef çoğunda bir sebebi bulamıyoruz. Yani orta kulak kireçlenmesi ise ona bağlı çınlama ise başarılı olabiliyoruz. Kulak zarında delik varsa ve ona bağlıysa başarılı olabiliyoruz. Ya da biri anıyorsa. Bazen saç Söylüyor da oluyor. bir inanç var Bazen ya. küçük bir saç oluyor biliyor musunuz? Yani bana geliyor hasta. Mesela berbere gidiyor, küçük bir saç kesiyor, zarın üstünde kalıyor, değiyor. Öyle bir şey de mi sebep olabiliyor? Çünkü ya çok geniş bir spektrum. Yani kulak kiri, kulaktaki yabancı cisim, kulakta saç, kulak zarındaki kireçlenme, kulak zarında delik, orta kulak kireçlenmesi, birçok sebep var. Ama böyle genel olarak sorulduğu zaman bizim en çok işte Cavit Bey'in de bahsettiğinde en çok görülen sebep salyangozdaki problemler. Şey gibi düşünün yani göz nasıl zaman içinde bozuluyorsa, gözlük takmak Tabii, zorunda doğru. kalıyorsa kulak da öyle. Hele gelişen çevre şartlarında artık hepimiz sağır oluyoruz Doğru, zaten. evet. Her taraf inşaat, her taraf hafriyat,
Her taraf klakson sesi, her tarafta ciddi biçimde Bir de çok kulaklık da kullanıyoruz. Bence onun da kulaklık kullanıyoruz. etkilediğini düşünüyorum. Şehrin gürültüsü var ve bunların tümü minik travmalar. Akustik travma diyoruz biz buna. Şimdi gençlerle ilgili kısmı bir felaket zaten. Tabii yüksek sesli müzikler, yüksek ortamlar. sesle müzik dinliyor, diskotek, bu underground mekanlara gitmek. Bunlar başa bela. Ne yapıyor? Öyle bir hale geliyor ki özellikle rock sanatçılarında bunu görüyoruz. Ciddi volümle dinliyor. Önce çok hoşlarına gidiyor. Böyle beden hissediyor ama bu kulak hasar görüyor. Yıllar sonra o 4000 Hz dediğimiz yerde çentik oluşmaya başlıyor ve orada sesleri duymamaya Araç başlıyor. içinde özellikle kolonlar hocam. O yani kalbiniz şurada her yerinizde atıyor gibi Yani- hissediyorsunuz yani. Olabildiği kadar gürültüden uzak durmamız gerekiyor. Yani bu ses kirliliği dediğim bir şey. Şehrin zaten sesi var. Yani şehir zaten bitiriyor, geriyor, yoruyor. Aynen. Gürültü de öyle. Gürültü gerer. Biraz önce anlattığımız gibi alerji nasıl geriyordu, yoruyordu. Ses de öyledir. Yani insanlar sessiz ortamda bir gün geçirdikten sonraki haliyle şehir içinde hiçbir şey yaşamadan dolaştığındaki akşam hali farklı olur. Geriliriz, yoruluruz. Gürültüden uzak durmamız gerekiyor. Taraftarız hocam. Maça da mı gitmeyelim? O ayrı dert. Çünkü orada da beklenti farklı. Yani stadyumlarda yöneticilerin en çok hoşuna giden şeylerden biridir. İşte o kadar yüksek volümlü ses veriyoruz Evet. ki rakip takım baskı yiyor. Aslında rakip takım baskı yiyor ama kendi taraftan da dayak yiyor aslında. Doğru. Onun için bence bu da tedbir alınması gereken şeylerden biri. Bana maçlardan sonra da hasta geliyor. Maçtaydım, kulağım çınlamaya Özellikle başladı ses diyor. kısıklığı değil mi? Maç sonrası. Ses kısıklığı, çınlama. Mesela benim çocuklarım maça gittiğinde kapşonla gidiyor. Çünkü rahatsız oluyorlar. Yani o modern statlar işte şimdi büyük şehirdeki statlar gerçekten düşünülmesi gerekiyor. Akustik travmayı ciddiye almak